Merhaba, ben Şahin Ergüney. Kuruluş Osman dizisinde Umur Bey karakterini canlandırıyorum. Merak ettiğiniz sorulara cevap vereceğim. Bir toplum tarihini iyi bildiği zaman güçlü bir şekilde ayakta durur. Biz Türklerin tarihi neredeyse insanlığın oluşumuna kadar gidiyor. Tarihini ortaya koymak son derece mutluluk veriyor. Kuruluş Osman, Osmanlı İmparatorluğu'nun en temel noktasına, kaynağına gidiyor. Ve o kaynağı göstermesi açısından çok önemli. Şöyle bir şey var. Tarihçiler belgeler ve materyallerle tarihi bugüne getirirler. Ama sinemacılar ya da roman yazarları o tarihi belgeler, bilgileri alır, kendi muhayyilesinde, hayalinde şekillendirir ve bir kurgulayarak kendi yorumunu da katarak seyirciye sunarlar. Burada seyirciye karşı sorumlulukları birinci derecededir. Kuruluş Osman da bu sorumluluğunu yeterince gerektiği kadar yerine getiriyor ve bakışımızı ta Osmanlı'nın kuruluşuna, o kaynağı çevirmemize güçlü bir şekilde vesile oluyor. Benim bu diziyle bağlantım ya da bu karakterle bağlantımda beni etkileyen noktaların biri, ben de bir Çepni Türk'üyüm. Oğuz boylarından Çepnilerin Orta Karadeniz'deki Canik Beyliği'ne bağlı bir Çepni Türk'üyüm. Giresun Bulancaklıyım ben de. Kendi kökümü, kendi insanımı, tarihini ortaya koymak son derece mutluluk veriyor. Umur Bey bir kere son derece güçlü bir karakter. Kendi obasına, kendi toyuna son derece inanan, sahip çıkan bir bey. Diğer Türkmen beyleri Anadolu'ya daha önceden gelmişken o Moğollarla hala savaşan bir bey. Ve doğal olarak da Moğolların o gücünün karşısında artık biraz çaresiz kalıp Osman Bey'in çağrısıyla daha batıya, uçlara doğru geliyor. Gelirken kendi gücünü, inancını, o Türk düşüncesini, birliğini de taşıyarak geliyor. Osman Bey'i çok seviyor. Osman Bey'in Türk birliğini oluşturmasına inanıyor. Ama bunu yaparken, buna inanırken de kendi kimliğini bertaraf etmeden, güçlü bir şekilde var ederek de geliyor. Ve zaten Osman Bey'le de çatışmalar burada başlıyor. Sonuçta biz Osman Bey diyoruz, Osmanlı İmparatorluğu olarak bakıyoruz. Eğer biz bugünden Osman Bey'e bakarsak o zaman yanlış bir noktaya gideriz. O günlerde Umur Bey de güçlü bir bey, Osman Bey de güçlü bir bey. İkisinin birlikteliği çok daha güçlendirebilecek. Bir de Umur Bey'in şöyle bir şey var. Savaşlarda erkek evlatlarını şehit vermiş. Hiç erkek evladı kalmamış. Bir tek kızı kalmış, Mahmut. Onu bir savaşçı gibi, bir devlet adamı gibi yetiştiriyor. Kendi toyuna, toplantılarına baş köşeye alıyor. Kimi görüşmelere, Bizans'la olan görüşmelerde dahi kızını gönderiyor. Savaşın içinde kızı var ve biraz ona devretme çabasında. Zaten bizim Türkmenlerin kökeninde kadına bakışı muhteşem. Aslında ataerkil bir toplum değiliz biz. Anaerkil bir toplumuz. Kadın bizim için çok önemli bir yerde. Ve kızına da Umur Bey böyle bakıyor. Şimdi sette en iyi anlaştığım kişi, bu setin güzel bir yanı var. Birçok sette, dizide, sinemada çalıştık. Şehrin değişik yerlerinde geliyorsunuz. Değişik alanlarda, değişik setlerde çalışıyoruz. İşi biten gidiyor. Ama burada sabah geliyoruz, birlikte kahvaltı yapıyoruz, birlikte yemek yiyoruz,
Akşam çayımızı, kahvemizi, yemeğimizi bir aile oluyoruz burada. Onun için kamera arkasında müthiş güçlü bir yapı var. Bu reji grubundan müthiş işlerini bilen profesyonel insanlarla çalışıyoruz. Prodüksiyona kadar, kostüme kadar, yapıma kadar son derece profesyonel bir anlayış var. Onun için ben sette en iyi anlaştığım kişi şudur dersem yanlış olur. Bütünüyle çok iyi anlaştığımı düşünüyorum. Buradan bir şey alıp götürmek hiç düşünmedim. Neyi alıp götürebilirim diye. Ben buraya girdiğim zaman bir tarihle iç içe olduğumu düşünüyorum. Ve tarihin olduğu yere dokunulmamalı. Tarih olduğu gibi yerinde muhafaza edilmeli düşüncesindeyim. Ama ille de hani neyi alırsın dersen benim için atlar müthiş varlıklar. At üstünde olduğum zaman o atımla kurduğum diyalog, onun sıcaklığını hissetmem, bakışını hissetmem, gücünü hissetmem bana müthiş bir coşku veriyor. İmkanım olsa atımla birlikte olmak isterim. Sette beni etkileyen bir günüm var. Atla Osman Bey'in toyuna gideceğiz. Şimdi tarih benim için çok önemli, okurum, araştırıyorum. Kostümleri giydik, pusatlar, kamalarımız, börklerimiz her şeyle, arkada alplerimiz, atla geliyoruz. Fakat bir kemerli kapıdan içeriye girdiğim an gördüm ki bir anda yaklaşık 700 yıl önceye gittiğimi hissettim. Oradaki alplerin bakışları, duruşları, meşaleler yanan, sis, duman, yerdeki çamurlar, yıkık ya da eski o yapı, atların, nalların sesleri. Oradan inip yürümeye başladığımda içimde bir heyecanla yaklaşık 700 yıllık bir tarihin içine doğru gidiyorum diye düşündüm. O beni çok etkiledi. Herhalde bunu sonrasında da hiç unutmayacağımı düşünüyorum.